Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кӧня ке ар ӵоже ини Ижкарысь кун эмакадеми международный обмен программая ужа. Асьме студентъёс мукет кунъёсысь клиникаосын практика ортчо яке палэнысь Удмуртие лыкто. Шаерамы тылпулы пумит нимысьтыз режим юнматэмын одӥг карын но 17 ёросъёсын. Режим ялэмын Ува ёросын но. Жужгес гуртын тылпулэсь утиськон ужъёс сярысь милям возьматонамы. Туннэ Удмуртиын песянайлэн нуналэз, сое ньылетӥ арзэ пусйиськом. Пичи Пурга ёросысь Шорын Юри гуртысь арлыдоос интыысь администраци понна бадӟым шедьтос. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Эгра ёросын ужаз. Куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выльёсаз выжтон программая ӝутӥськись объектъёсы вуылӥз. Лэсьтӥськон удысын югдурен тодматскиз. Собере элькунысь ёросъёслэн но каръёслэн кивалтӥсьёсынызы кенешон ортчытӥз. Удмуртия куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выльёсаз выжтон программая чаклам ужпумъёсты быдэстӥз. Но лэсьтӥськисьёсын сэрен Эграын кык юртъёс дыраз вуттэмын ӧвӧл. Александр Соловьёв та объектъёсы вуылӥз но подрядчикъёс пумысен чурыт кылъёссэ вераз. Соос кыл кутоно луозы. Азьланяз оло торгъёсы но пыриськыны уз быгатэ ни. Одӥгез юрт матысь дыре йылаз-пумаз вуттэмын луоз ини. Кыкетӥзэ 1-тӥ гудырикошконозь вуттоно. Лэсьтӥськон объектъёс бере уж азьланьтӥськиз ёрос администрациын. Элькун тӧро кар но ёрос кивалтӥсьёсын кенешон ортчытӥз. Отын азьвыл сётэм поручениослэн быдэсъяськемзы, улонэ пыӵамзы сярысь вераськон мынӥз. Секыт но сюмаськытӥсь учыр кылдэмын туннэ Вотка ёросысь Верхняя Талица но со вӧзысь мукет гуртъёсын. Татысь сюрес бырон калэ вуэмын. Котькуд тулыс но сӥзьыл татчы вуыны уг луы, калык больницае потыны уг быгаты. Озьы ик Вотка карысь ужан интыязы. Югдур урод пала воштӥськиз 2012-тӥ ар котырын. Соку Ижкар — Вотка трассаез выльдыку, вань техника ӵапак та гуртъёс пыр потӥз. Часлы быдэ 700 пала бадӟым техника ортчылӥз. Сюрес ӧз чида. Калык прокуратурае но кивалтӥсьёслы вазиськиз, номыр ӧз воштӥськы. Туннэ сыӵе вазиськон вуиз Калык фронт огазеяськонэ но. А кто в это? Зэмзэ но югдурез тодо кивалтӥсьёс, но али тани, кызьы шуизы, проектной документация дасяське, коньдон висъяськоз, интыен, интыен пе тупатъяломы. Но, наверно, со туэ узгес пӧрмы на ай, сое лэсьтозы, может, кайта, но коньдон висъяське. Туннэ укмысэтӥ классэз йылпумъясьёслэн нырысетӥ экзамензы. Пиналъёс асьсэ мылкыдзыя быръем тодметъя тодон-валанзэс возьмато. Туэ тросэз, нош со 8000 нылъёс но пиос, обществознание тодметъя экзамен сётыны мылкыд каризы. Обществознание ОГЭ программае пырись одӥгез экзамен. Туэ укмысэтӥ классын дышетскисьёс одно ик сётоно кык тодметъёс вӧзы сомында ик мылкыд каремзыя быръё на. Ижкарысь 57 номеро школае артысь дышетсконниосысь но пиналъёс лыктӥзы. Экзаменэз 4 час ӵоже гожтоно. Сак эскеро дышетӥсьёс, видеокамераос, эмчиос. Туэ экзаменэз ӧжыт баллъёслы ке но сётӥзы, 10-тӥ классэ одно ик выжтозы, нош вуоно арын уз луы ни. Алнаш ёросын нылпиос но егитъёс пӧлын «Правильное поколение» нимо движение кылдытӥзы. Кичӧлтӥсьёс асьсэос ик егитъёс. Огазеяськонлэн ужпумез — пиналъёсты шонер но ӟеч ужъёсы кыскон, соослэсь асваланзэс ӝутон, ваньмон дырзэс тунсыко но пайдаё карон. Движение ужзэ мытӥз ини. Пиналъёс огазеяськыса пӧртэм пумо ӵектосъёссы улонэ пыӵаны вамыштӥзы. Егитъёслэн кутсконзылы интыысь кивалтон ёзъёсын дурбасьтӥзы. Тани шуом, одинокийёс, озьы одӥгназы улӥсьёс, пересьёс, соослы мар ке но юрттӥськон ужъёс но тӥни сыӵе вань. В основном сельсоветлэн, шуом, тоже туж бадӟым, туж трос проблемаосы, детский площадкаосыз-а, шуом, чебер карыны, утялтыны. Туннэ нуналлы пиналъёс тӥяны гинэ быгато соосты. Малпаськом, что быгатӥм ке ми, значит, соос асьсэос ик чакланы но быгатозы соосты, соос асьсэос ик тупатъяны но быгатозы. Кӧня ке ар ӵоже ини Ижкарысь кун эмакадеми международный обмен программая ужа. Асьме студентъёс мукет кунъёсысь клиникаосын практика ортчо яке палэнысь Удмуртие лыкто. Туэ 40 нылъёс но пиос мукет шаерысь стажировкае кошкозы, сомындаез ик вуозы. Арлы быдэ студентъёсты келян азьын эмакадемиын нимысьтыз приём ортче. Котькуд ар Ижкарысь кун эм академия международный обмен программая студентъёссэ келян яке мукет кунъёсысь студентъёсты пумитан азьын ӧтчаське. Туэ кыкетӥ арзэ 40 нылъёс но пиос мукет шаеръёсы стажировкае кошкозы. Эм удыслэн пӧртэм ӧръёсаз тодон-валанзэс муромытон понна. Асьме студентъёсмес нош возьмало ини Венгрия, Китай, Сербия но мукет кунъёсысь валтӥсь клиникаос, озьы ик Таджикистанысь эмъюртъёс. Может быть, курировать каромы кызьы ке но висись адямиосты. То есть соос милемлы возьматозы, кызьы соос эмъяло висись адямиосты именно Таджикистанын. Ну, выль тодон-валанъёс, кызьы обмен опытом. Мукет кунъёсын сярысь, Таджикистанын эм удыс ог 30 арлы бер кыле Россиенлэсь. Со висёнъёс, кудъёсыз али отын вӧлмемын, берытскыны быгатозы асьме пала. Отын ужаса вуоно врачъёс асьсэлы опыт басьтозы. Наши студенты сейчас проходят практику уже в Таджикистане. И таджикские студенты приедут сюда к нам. В июле месяце будут школы физиологов в Таджикистане. Наши студенты второй раз поедут на эту школу, потому что вот экономика, это понятно, да, но вот отношение в здравоохранении совершенно другое. Удмуртие вуозы Бразилиысь, Сербиысь, Венгриысь вуоно эмчиос. Сыӵе кусыпъёсты умоен лыдъя Санш Нори Валтер, Анголаысь лыктэм студент. Со Ижкарын тямысэтӥ арзэ. Солэн но практика ортчыны мукет каръёсы мыныны луонлыкез вал, но ӧз кошкы, татын ик туж кельше, шуэ. Я удивился, потому что они очень хорошо ко мне относятся. И пациент, я думал, что они будут возражать, но не возражают. Я с ними говорю, им тоже интересно, и много чему мне дают. Именно коллектив врачей, они поддерживают, учат меня. Я тоже стараюсь. Международный обмен программа студентъёслы асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс дунъяны юрттэ, нош дышетӥсьёслы студентъёссы понна данъяськон мылкыд пыӵатэ. Светлана Добрякова, Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сӧсыръёслы могӟетъёстэк ветлыны луонлык кылдытон понна лифтъёс, ӝутъянъёс но пандусъёс луозы Глазкарысь чугун сюрес вокзалэн выльдӥськись юртаз. Со сяна, возьман залъёсын адӟисьтэм муртъёс понна чиньыосын лыдӟымон пусъёс кылдозы. Берло аръёсы сӧсыръёслэсь улонзэс капчиятон ужъёслы бадӟым саклык висъяське. Трос лэсьтӥське «Доступная среда» элькун программа улсын. Туннэ нуналлы Пичи Пурга ёросын 2000-лэсь ятыр инвалидъёс лыдъясько. Соос пӧлысь 120-ез ветлӥсьтэмтэмъёс, 100 палаез ляб адӟисьёс, сомындаез ик ляб кылӥсьёс но 130-лэсь тросэз сӧсыр нылпиос. Программа быдэсъяськем улсын инвалидъёслы пӧртэм учреждениосы шугъяськытэк пырыны луонлыкъёс кылдытэмын, пандусъёс пуктылэмын, ӧсъёс паськытатэмын, ки кутӥськонъёс лэсьтэмын. Туннэ нуналлы ёросын 27 учреждениос программалэн куронъёсызъя тупатэмын. Со луэ ньыль эмъяськон юртъёс, вузкаронниос кык, ньыль аптекаос, куинь дошкольной учреждениос, ньылетӥ дышетскон интыос, спортивной объектъёс куинь интыын, одӥг почтовое отделение, пенсионный фонд. Ну, азьланяз, малпаськом, со паськытгес вӧлмоз на ужрад. Сад-бакчаын ужан вакыт усьтӥськем бере ини Удмуртиын тылпуос 46 пол гомазы. Ог 70 процентэз Дэри ёросын. Соин валче Удмуртиысь МЧС-ын ужасьёс бакча возисьёс доры рейдъёсын потало. Вань учыръёсын янгыш адямиос. Ӵемысь сад-бакча юртъёсын электротыл катъёсты чаклатэк кыскемын. Со ик вуттэ пожаре. Со сяна, корка вӧзын тылскемъёс выжо юртъёс вылэ. Удмуртиысь МЧС-ын ужасьёс тылпуэз алонъя верасько сад-бакча возисьёсын. Чакласькыны курыса памяткаос люкыло. Калыклы валтӥсь курон: чакласькем сяна, тыл кысон арбериос возьыны кулэ, яке сад-бакча корка дорын одно ик вуэн бекчеос мед сылозы. Тылскем муртъёслы али штраф но юнматэмын 1000 манетысен. Шаерамы тылпулы пумит нимысьтыз режим юнматэмын одӥг карын но 17 ёросъёсын. Элькунамы пӧсь куазь кузёяське. Соин валче нюлэсъёсын но, юртъер котыръёсын но тылскыны уг яра. Таӵе режим дыръя штрафлэн быдӟалаез будэ. Нимаз адямиос понна 4000-озь, огазеяськонъёслы ӝыны миллионозь. Режим ялэмын Ува ёросын но. Светлана Добрякова вуылӥз Жужгес гуртэ. Игорь Глушков Ува ёросысь Жужгес гуртысь добровольной пожарной дружиналэн ёзчиез луэ. Толэзяз кык пол коркась корка ветлэ, тылпу потонлэсь чакласькон сярысь тодэ вайытон кагазъёс люкылэ. Мон марымъя ветлӥ тазьы, пожарной частья, гуръёсты мед луоз самой исправноесь, электроприборъёстэс марым карыкуды кысылыны кулэ гудыръякы, ваньмыз мед умой луоз. Тани тӥледлы таиз памятка луоз, кылёз. Аля апай огназ улэ, ваньзэ чакласько, шуэ. Проводкаоссэ кылем арын вошъям, корка котыраз жуг-жагзэ уг суты, гурзэ уг эсылы. Чакласькисько, туж кышкасько мон солэсь. Ачим йӧтылыны ик но умой-умой уг марым карык. Весь газовиклэсь юаса гинэ. Ми одӥг пол сутскылӥм ини отын но, туж кышкыт. Ну, соку то пиналъёслэн янгышенызы сутским вал. Соин татчы вуоно луиськиз таяз ураме. Нылпиослы нош нимысьтыз саклык: тыл поттон шудон ӧвӧл. Нош марысь мар ке, гуртысь котькуд капка бордын табличка ошемын. Со возьматэ: тылпу кысон понна кин мае вайыны кулэ. Гуртоослы вань мае тодэ вайыны. Кык ар талэсь азьло тылпуын ньыль адямиос ӝуазы. Кин ке адӟе, кытысь ке но ӵын потэ, соседъёсыз кинъёс ке жингырто мыным. Тани мон туэ но кык пол потай, кытын ке но плёнка суто вал, кытын ке но шашлык сиё вал, адӟи. Одӥг интыын бакчаз кудӟем адями тоже диванзэ сутыны кутскем, тӥни озьы куинь пол туэ потай. Али котькуд гуртын пожар сярысь куараен ивортон сётӥсь сӧзнэт луыны кулэ, но жужгесъёс сое пуктыны пумит луизы, куараез туж ляб. Вашкалалэсь ӧм на куштӥське на, соин ик тани таӵе щитъёс возиськом. Щитлэн калык дышемын ук вашкала дыръя. Соин ик сое чакласагес. Тани туннэ но ӵукна потӥ ини мон со щитъёсты чакланы, учкылыны, маиз уг тырмы, кыӵе детальёсыз отын. Тылпулэсь утиськон пумысен гурт администраци бадӟым уж нуэ. Калык но чакласькыны тырше, пумит кыл верамзы ӧвӧл. Тани пастухъёслы гинэ но тылскылыны лэземын ӧвӧл. Торф интыос шедьыны быгатозы. Светлана Добрякова, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртиын песянайлэн нуналэз. Сое ньылетӥ арзэ пусйиськом. Праздникез юнматӥзы Брангуртысь песянайёс «Евровидение» конкурсын кыкетӥ инты басьтэмзы бере. Песянайлэн нуналэз улсын туннэ «Мынам песянае» туспуктэмъёсъя ньылетӥез элькун конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Конкурслэн валтӥсь мугез — семья сям-йылолъёсты утён, арлыдоосты гажан пыӵатон, выжылэсь историзэ азьланьтон. Вожвылъяськон кык толэзь ӵоже кыстӥськиз, 100-лэсь ятыр ужъёс вуизы. Соос вить номинациослы люкемын: тужгес узырез, тужгес егитэз, быгатӥсь песянай но мукет. Озьы ик туэ нырысьсэ пыртэмын «Мынам песятае» номинаци. Вормисьёс конкурсын вить кузя луизы. Тужгес узыр песянай ним сётэмын Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь Надежда Григорьевалы. Песянайлэн куать нылпиосыз, 17 нунокъёсыз но 17 правнукъёсыз. Ог-огдэ валаса, яратыса, юрттыса улыны дышетӥз со котькудзэ. Улыны но ог-огзэс уг кушто, юрттӥсько пиналъёсызлы но, внукъёсызлы но. Эскерыны бертыло, юрттӥськыны. Больше того, наверное, что вот ужаны дышетӥз. Куд-ог кунъёсын песянайёслэсь нуналзэс азьлонгес пусъё ни. Франциын но Италиын март толэзе, Турциын феврале, Польшаын гажано паниосыз сӥлы каро январе. Пичи Пурга ёросысь Шорын Юри гуртысь арлыдоос интыысь администраци понна зэмос шедьтос. Соостэк одӥг ужрад но уг ортчы. Капчи мылкыдо, кырӟаны-вераны быгатӥсь песянайёс. Соосын пумиськылӥз Светлана Кибардина. Шорын Юри гуртэз кызьпу парк шулдыртэ. Сӥземын со Быдӟым ожын бырем солдатъёслы. Та рамаез гуртысь арлыдоос мертӥзы. Табере куноосты но татчы люкало, вань праздникъёсты но татын ортчыто. Песянайёслэсь нуналзэс но чебер пӧрмытскыса, ӝӧк вылтыр пуктӥськыса пусйизы. Асадэмы мертӥм вал ай, шумпотыса. 2000-тӥ арын? Собере одӥгез но ӧз кулы со, собере как тулыс вуэ ке, сӥзь вуэ ке, тэ уборка лэсьтыны ветлӥськом вал ми, пересьгес ке но, пересем кариськемы. И весь куноос ке но лыкто, всё равно лыктэммы потэ. Шорын Юри гуртысь арлыдоос ваньзы пырисько «Даур» нимо фольклор ансамбле. Соостэк одӥг ужрад но уг ортчы. Капчи мылкыдо, кырӟаны-вераны быгатӥсь песянайёс гурт администраци понна зэмос шедьтос. Туж шумпотӥськом, сыӵе милям юрттӥсьёсмы вань шуыса. Соос косонэз но куддыръя ӧвӧл. Соос асьсэос вазисько, ӧтё милемыз, ну, ми, конечно, шумпотыса лыктӥськом соос доры. Потэ вал тӥни сыӵе мылкыдзы, азьланяз но пинал калыклы мед паласькоз. Уин звонить ке, уин но потозы. Капчиесь соос. Кылем арын гром быдтонэ улӥ Юри каром шуизы, валлян арын, валлян арын. И ум мынэ улӥ Юре шуим. Председательёсмы кылизы но, кызьы уд мынэ. Люказы юри, марым, координационный советэ но. Соос, пе, отказасько, кызьы отказасько. Уг яра, пе, отказаськыны, давай. Бертӥ координационный советысь, телефон, кутӥ но великен по домам, давай потоно, потоно, потоно. Потӥм, люкаським, ветлӥм, дасяським. Нокинлэсь ватонэз ӧвӧл вань удмурт сям-йылолъёсмы. Гуртъёсын вань мерлыко уж возиське арлыдоос вылын. Соос юртто клубын ужасьёслы но, школаын, нылпи садын тыршисьёслы но. Соос утё дауръёсын кылдытэм сямъёсмес но йылолъёсмес. Ас улэменызы, улон шоры учкеменызы дышето будӥсь пиналъёсты визьмо, чылкыт сюлэмо, тыршись адями луыны, ужзэс чебер, быгатыса но адӟем карымон лэсьтыны. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.